Hamjagwi tamo man? Hamjakma borokno no manya khe, bwkha riwi tamo man? Maya no manya khe, ta hamjakdi srapsani bagwi khe, time pass ta khaidi ano. Ang nwng bai time pass khaina time kwrwi. Srapsa hamjagwi srapsa baino yakar rinai borokno ba yongla serpungya se hin ble. Same abo haino nwng. Buini bwkha bai thwngwi tamo man? Buini bwkhano kosto khaiwi tamo man nwng? Rang da aji na mai da masa? Buini feelings bai thwngnai borok rok kwbangmano tongo. Kubui bwkha riwi hamjaknai khoroksa khoroksa se. Uansugo nono manya wngwi ani kwpal hamliya hinwi. Phiyaba nono manya wngwi ani belai si kwpal kaham. Sabole se nono mankhe ulo ani life ordek mordego yakar kwlang mano ano nwng. Aboni bagwi nwng bai ang time pass khaijagwi tongnani time kwrwi. Sorry.